Sa kokwani Dala a hi khongeleleni kokwani Ndebele a va pfuki mara ni va khongelerini ni vona va ri kahle hi va khongelela a ni yangi Wednesday ya kona a yi se yi perile loko hi huma haleni hi wa vumune loko ni vuya lomu ni hungasa kona hi loko ni hleketa ku va ni ya ni ya va pfuxela a kaya a ni vhakele hi botosi se loko he a swi nge vi kahle ni nga yi ni ya ni ya va pfuxela ni fanele ni vona ku ku endleka yini hi vona loko hi fika le Kume Nukuza a fika ku na yima na ha va lunghisa lava nga kona mi ta nghena se loko hi nghena ni kuma ku va kona ni ri hey Davis swi endlisa ku yini twa ku vava n'wananga loko ku twa ku vava e se ni ka vona mavabyi lama ma twaku a hi wona lama lembe rin'wana hi nga ze hi vitana ambulense mi ya tikuma mi admitiwe xibedhlele na maphilisi ya kona mi na wona ma kwihi va ku swi kona kwala mavulele lamaya a ka mina a ma ni komba ku A va ha ri na nkarhi wa philisi mara se va titshembela Xikwembu. Se ivi ni vulavula na vona a ha ku heta ku dyondza hi Ravunharhu hi timhaka ta loko Pawulo a ri na riphantsu leri a hanya na rona emirini wa yena ivi a khongela kanharhu a ku, Xikwembu ni kombela ku susa riphantsu leri ni nga na rona. Ivi Xikwembu xi ku, Wena Pawulo, tintswalo ta mina hambi riphantsu ri ri kona ti ringene aka wena. Se ni vulavula na vona hi rito reri ra Xikwembu ni ku, Mhani, mavabyi hi lama ma kona, mara Yesu u ri tintswalo ta yena ti tele, ti ringene henhla ka vutomi bya n'wina. Lexi nga kona i ku tshemba Xikwembu, i ku pfumela ku Xikwembu lexi xi ta ni horisa, ni ta va right. Se ni ku, se leswi Swi nga te tani, a swi nga dingi ku hi mi lavela ambulense yi mi yisa exibedhlele for ku mi ya kuma tidiripi ma ku mati ma herile mirini wa n'wina. Va ku, N'wananga, loko ku ri ku ku hela ka swona ni twa ingaku swa antswa kumbexana ni famba exibedhlele a ni nge yi, i nga tikarhati. Na swi tiva ku wa tikarhata minkarhi hinkwayo u ni lavela tiambulense u endla hinkwaswo, mara namuntlha a ni nge yi exibedhlele. Loko wo yi vitana a ni nge khandziyi. Se ni ri twa ririmi leriwani. Ivi se ni ku ka vona, Hayi, a ku na problem. Lexi ni xi lavaka i ku sweswi ni lava ku khongela. A khongeleni ka hina, hi ta khongela hinkwerhu, na n'wina mi khongela, mi vulavula na Xikwembu na hi xiyimo xa n'wina. Hi khongela nkarhi wo leha. Endzhaku ka sweswo ni ku ka vona, Ni lava ku mi ni landzelela ka xikhongelo lexi ni lavaka ku hi khongela xona. A ku ri xikhongelo xa ku, Xikwembu, Na tinyiketa ka wena vutomi bya mina, ni ala vudyoho, Xikwembu ni rivaleli, hinkwaswo leswiyani hi khongela hi khonekta na Xikwembu. Endzhaku ka sweswo se ni va khongelela loko ni vulavula rito ra Xikwembu henhla ka vutomi bya n'wina. Namuntlha leswi vo ngo ma dya loko mi dya mahlata swi endlisa leswi na leswi, namuntlha mi ya ku tleleni, tintsumi ta tilo ti ta mi languta vusiku hinkwabyo. Ivi hi heta xikhongelo se ni ku ni kombela ku mi siya mi wisa ni ta mi vona mundzuku. Ndzi ku ka kona loko ni nga se huma ni famba ni fonele Sis Doris cheka ku ri ku etleriwe njhani. A ku yo tate va tlele kahle ngopfu va kahle na sweswi va right se ni ku hayi ni hlayiseli vona na ha vuya loko hi vuya hi ta vuya hi va kamba. Loko se ni vuya hi loko ni ta ku neti ni nghena kaya xin'wana xa ta xi ri va ri tanani hatlisani kokwana a va ha ri kona. Ni ku hosi loko ku vula wena hina hi va mani. Loko ku pfumela wena, hina hina va mani? Swi vula swa ku nkarhi a wu fikile. A hi mhaka ya ku a hi khongelangi, a hi mhaka ya ku a hi hanyi swona, i mhaka ya ku nkarhi se wu fikile, a wu stopiwi hi munhu. Se hi fika kwalayani, kume ku mfundhisi ku na va kona, vakwandala va kona, na va mhani va vamakhelwani va kona. Se hi hleketa ku loko swi te tani a hi nge tshami hi swi langutisa ndzeni ene hi nge vitani va society va ta va hexe hi nga ri sure sure. Loko ni va langutisa ni kuma ku i munhu loyi a ngo lo tlela, peaceful sleep. Mi nge pfumeli, a mi nga ta pfumela swa ku va ri munhu loyi a nga ha ri ki kona misaveni. Va tlele vurhongo bya kahle byo tikomba ku ri Hosi yi va vitanile. Hina hi vona vona layani mara moya wa vona se Xikwembu xi wu amukele khale. Then hi fowunela ambulense va hi rhumela ku hi yima xitomanini ku tata xo famba xa ambulense. A yi zangi yi teka nkarhi yi hatla yi fika va hatla va confirm-a hi heta se hi fowunela lavayani ivi va ta se va va teka ku va ku ri ku hela ka swoho. Mara ka hinkwaswo ni lava ku vula ku. Hina Xikwembu hi vutomi bya mhani hi xi vonile. A ni swi tivi vasesi wa mina, vamakwenu wa mina, loko va khongela a va vulavula hi mavito ya n'wina. A va vulavula hi Flora, va vulavula hi Doris, va vulavula hi Tsakani ka Maphuvi, futhi loko ku ri Tsakani va vulavula hi Eunice ka Malamulele. Yes, I remember loko Eunice loyi A ta va a kume xin'wana lexiya xi nga vulavula xi ku, Kokwana wa mina va ni hlayisile na va rhandza. Loko a swi kuma Eunice a ri Joni and a tirha, se ni ku ka vona a ku ene me a ni swi tivi n'wana loyi ni siya n'wana na munhu wo ka ni nga n'wi tivi wa Mazimbabwe na mayinini vana va nga tala kwaleni. Se ni ku a swi tshamisekanga i ta vuya ntirhweni n'wana a kuma n'wana a nga ri kona i ya ripota mani kwihi ku ri n'wana a nga kona a ri na Mozambique a ri na Muzimbabwe a ri na munhu wo ka ni nga n'wi tivi a swi nge he pfuni nchumu mhani. Loko ma ha hanya, Xikwembu xi mi tshembe hi vona vatukulu lava. Ni kombela ku mi teka n'wana wa Yunisi, mi ta mi ta tshama na yena, mi ta n'wi hlayisa. Loko mi ta swi kota na, ni ku a mi nge swi koti, mara Xikwembu xi ta mi kotisa. Xikwembu hi xona lexi kotisaka, Xikwembu hi xona n'wini wa vana, hi xona n'wini wa hina hinkwenu. Then xi ta vona ku n'wana i ta kurisa ku yini. Mo ni mi byela va ku loko xo tshika xi ni karhata ni ta xi tisa ku eka wena, ni ku a ni na problem mina hayi mina ni munhu wa swona. Ni na swo hinkwaswo le kaya le se ni va vona va swi amukela ivi xihlangi lexi xi kula a xi vabyangi a xi va karhatangi tanihileswi a va hleketa swona hi mhaka ya ku Xikwembu a xi ri kusuhi na vona xi kha xi yima na vona ka leswi va swi endlaka leswinene. Ni lava ku vula ku vasesi vutomi bya mhani mi byi vonile va mi kombile ku ku na Xikwembu va mi byerile na ku va nge swi koti vona Ku mi khongelela swa nga tsandza ku va va mi khongelela masiku hinkwawo. Ene Rito ra Xikwembu ri komba ku munhu loko se yena hi yexe a ri na vutihlamuleri i fanele a tiyimela. I nkarhi wa kona lowu. Unfortunately wu mi fikela hi nkarhi lowu se vona mihandzu ya vutomi bya n'wina ya ku ma ya ekerekeni kumbe a mi yi, va nga ta ka va nga ha swi voni ku a va ha ri kona. Mara a ni la ta mi kombela ku loko ku ri ku Xikwembu lexi mhani va nga fa va ri ka xona ma xi tshemba, Ene ma swi pfumela ku na n'we mi kona ma hanya hi mhaka ya ku Xikwembu xa mi rhandza, xi na mhaka na n'wina, mi ta landzela ndlela ya vutomi bya mhani. Xikwembu xi mi pfuna xi mi katekisa. Eka vakokwani va le kerekeni, ha swi vona ku ri a ma ha ringanangi leswi a mi ri xiswona. A hi chavelelekeni, Xikwembu xa ha ri kona, Xikwembu xa ha ri Hosi na Muponisi wa hina. Eka kereke hinkwayo, hi lava ku vula ku kokwani wa hina lava a hi va rhandza swinene va hi rhangerile, Xikwembu xi va vitanile kaya. A hi saleni hi kandziyela mikondzo ya vona, hi landzelela leswi a va hanyisa swona hi mhaka ku hi leswinene. Mfundhisi Nkuna va tala ku vula ku a ni nge vuli ku ni ta ku landzela hi mhaka ku a ni swi tivi ku hi ya kwihi, hi teke ndlela yihi. Kokwani Ndebele leyi va nga yi teka hi leyi na hina hi tivaka yona. Hi ri, hi vito ra Yesu Kreste, Xikwembu xa le tilweni a xi sali xi hi pfuna ku hanya hi endla swona mahlweni ka Xikwembu. Hi khensile. Risimu leri a va ri rhandza swinene, leri loko va ta laha va, va lava ku vula vumbhoni, a va yimbelela rona, va lava ku yimbeleleriwa rona, va cina, va endla sweswiya va swi endla, va cina, va languta henhla, va, va rila. A swi nga ta endleka va fika laha va vulavula mihloti ya vona yi nga humi, a yi ri kusuhi-suhi ngopfu na, na Xikwembu. Ivi a va yimbelela va ku, Ndzi ta khomelela ka xona xihambano lexi ni ko ni kuma harhi ya mina ya vutomi. Haleluya! Ndzi ta khomelela exihambanweni ndzi ko ndzi yi kuma harhi ya mina ya vutomi. I believe ku ka Xikwembu se va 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 hakeriwile. Nkarhi wa vona wa ku hakeriwa se wu fikile. Ingaku Xikwembu xi nga ya mahlweni xi sala xi hi pfuna na hina hi khomelela hi ko hi kuma tiharhi ta hina hi ku ti kona. Letin'wana ti ta khomisa tingana, tin'wana ti ta va ti sasekile, tin'wana ti ta ku loko va vekela ti hatla ti tshwa hi mhaka ku swi ya hi ku i tirhise ku yini wa ha ri kwala misaveni. Mara hi khensa Xikwembu hi vutomi bya mhani. Hi khensile hi ri kereke. Inkomu. Mi nga ha yimbelela risimu leriyani ni ya tshama hansi Xikwembu xi yi katekisa. Ndzi ta khomelela ka xona xihambano ndzi ko ndzi kuma mina ndzi ta khomelela ndzi ta khomelela ka xona xihambano ndzi ko ndzi. Xikwembu xa hina mavoko. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hi ya mahlweni vamakwerhu. Vakokwani loko mi vona swi ringene ku ta cinca lava kala hambiloko va tshamile swa laveka leswaku mi ta va cinca. Vakokwani dala vatsongo swi nga vula ku loko swo vo vona swi fanerile, vatatani mi nga va pfuna na n'wina mi tshama kwalaya, swi ta va swi sasekile. Halleluya. Hi ya mahlweni vamakwerhu, ha ha ri ku fambeni kahle. Hi ya ka item number 11, vinyi va nhloko vulavulani mutakurisa. Hi yimbelela hi yisa mahlweni risimu leri kumbe rin'wana, hi axara vini va nhloko va ta va na marito. Siku ndzi kuma ndzi ta khomelela, ndzi ta khomelela mina xiambalo. Ndzi ta khomelela, ndzi ta khomelela, ndzi ta khomelela mina, ndzi ta khomelela, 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 ndzi kuma. Inkomo vakhale vahlonge na mi xeweta emixweni wo biha swonghasi. Loyi nga yima lawani yena Baloyi, yena Mafukele, hi yena tatana wa n'waJuda loyi a nga sala le ka Mafukele. Se ni ri tani a no va loyi a ni fanele ni yima la ni ku engeteli lavakulukumba va ka mina va kona. Swa vava. A ni tiviteni ka nkosi lawani yo nga ta mi byela leswi nga xiswona. Vhiki leri nga hela Mugqivela, nkama ya leyiwani a ku ri ta a hi lahla tsongwani ya N'wajoni. N'wajoni i n'wana buti wa mina. Mina ni wa ka yindlu leyo hetelela leyi, N'wajoni i wa ka yindlu leyikulukumba leyo sungula. That's why namuntlha ku yime mina lawani hikwalaho ka ku va ni yimela vatswari va N'wajoni. Loko ni vula leswaku va vhiki leri nga hela hi Mugqivela a ni yime fana na kwala. A hi veka ndisana N'wajoni hi Mugqivela loko hi ta twa swa ku va N'wajoni i lovile. Ndisana N'wajoni loyi a nga n'wana wa mina loyi a ha ri ntsanana swinene, lembe leriwani endla 40 years. That's why ni ku a ha ri ntsanana. Swa vava. Le ka Mafukele, le ka van'wajoni, hambi ku ri yena N'wajoni, tanihiloko mi n'wi vitana ku ri Marashiya, hi swona ni swi vitana kahle? Mamndebele, okay. Se ke ni vula leswaku vani N'wajoni loyi namuntlha hi nga hlangana hi yena laha, eyi, loko a te papa vula mina a swi khomisana tingana hikwalaho ka mina a ni lontsongo kaya aka hina N'wajoni, mara a nga zanga na siku na rin'we a ni vitana hi vito a ku papa ntsongo. Masiku hinkwawo a ni ri papa ntsongo. Swo tala a ni nga ha ta swi vula hikwalaho ka ku va ni loyi a nga yimela rito hi wa vamakwavo. I swin'wanyana i swi tekile leswi a ni fanele ni swi vula kambe ta ku yini na namuntlha ni heleketa n'wana buti vhiki leri nga hela a ni heleketa n'wana wa mina leswi nge ni swi tiva kahle kahle leswaku vanhu n'wa joni loko ti nge ti a hi munhu loyi a vabya a nga ta hluleka ku fika le ka mina a nkosini wa n'wana wa mina a swi nge endleki. Se ni nga ta vula swin'wanyana hi leswi exikarhi ka ntshungu. N'wina vana va majoni mo twa ku ri ku na kokwani a ni mi tivi mina a ni kombela leswaku va ni ku hela ka ntirho lowu hi nga ka wona laha ni kombela ku loko ni tlhela a tiyani ni va ni mi tivile leswaku va ni ni tshama ni swi tiva leswaku ku na vana va majoni lava Mhani wa vona a nga va siya ni nga ha ri na n'wi lahla n'wana buti. Inkomo va khandziya va nhlonge a ni tangi ni ta vika nkosi laha a wu lava ku sweswo swi nga humelela mina a ka vhiki leri nga ni lahla n'wana ka vhiki leri lahla n'wana futhi swi vava swinene inkomo. A hi va beleni mavoko kokwana. A hi tirhisana njhani eka project ya vutlhari? Sesi Yvonne tana mi ta hlamula xivutiso. Va sunguleni chorus va karhi va ta mahlweni na lava tirhaka na vona. Hi vafambi hina la misaveni, hina hi ya ka yona etilweni. Hina hi vafambi Vadyuhari Vadyuhari Tiphina. Tiphina. Vadyuhari Vadyuhari Hambilosa hi nga va vutlhari mikhegula va va vonaka lava hi va heleketaka namuntlha a hi tirha na vona laha vutlhari i mikhegulu wa hina sweswi hi twa ku vava ngopfu loko. Hi twa ku vava, a hi kheti munhu na vakhalabye ha va lava laya va hi xota. Vakhalabye hi lava nga vakhalabye layani na vakhegulu a vi khale aka murhangeli wa hina i vhoti hi swona. Ku rhula a ku ve na n'wina. Hi rhandza ku khensa Xikwembu lexi xi nga hi hlayisa hi minkarhi hinkwayo. Swi ka swi nga olovi, mara hosi yi hi endla hi tintswalo hinkwenu. Hi ngo amen. Ni vula leswi hi yimelani hi ri group ya Vutlhari ya vakokwana ka Jimmy wa ka Vutlhari. Kokwani Ndebele, hina a hi ri na vona, hi twa ku vava hi ri vanghani va kokwani Ndebele. Mina a ku ri muchomoza wa kona, vasesi Doris va swi tiva ku ni lahlekile kusuka kwini na nkhamu wu sukile wu rhungiwini, va ku wu ta hela lembe leri, mara ni kombela ku loko wu hela ni nga ha ti-projecteni ta jima, hikuva ni swi koti ku famba. Swi komba ku lembe leri hinkwaro ni ta va ni nga ha ri na wena. Amen. So hi lahlekeriwe ngopfu hi kokwani Ndebele. Hi ve na vona 4 years endzhaku. Loko va ta eprojecteni ya hina, va te hi xikongomelo xa ku hi khongelela. Vakokwana lava ku na ti-golden games leti va ti endlaka, mara kokwani Ndebele loko va nghena laha ve te va tele ku ni khongelela, ku na swin'wana swi faneleke swi va kona ehenhla ka mina ni le ka project. Ni pfumeleleni ni vula ni ku himpela swi ve kona swo hlamarisa mina leswi ni nga ta ka ni nga mi byeli ku i ncini. Halleluya! Swi ve kona leswi swi nga hlamarisa mina kokwani Ndebele, swi nga fika swi endleka henhla ka project ya hina hi mhaka ya kokwani Ndebele. Se a ni lava ku mi tsundzuxa ku munhu un'wana na un'wana la nga misaveni i na nkoka. Mi nga n'wi langutisa mi twa ingaku a ngo va nchumu, amahlweni ka Xikwembu i na i nchumu. Kokwani Ndebele a va ri nchumu ka hina, ende a va ni tsakisa hi ku a va ri na ripfumelo. Ripfumelo ra vona a ri ri na nkani wa le ximoyeni. Loko hi fanele hi famba hi ya tripini a Mozambique, kokwani Ndebele va ve number one yo hakela. Loko va hakela, mali hinkwayo yi helelile. Ku fika xikarhi ku nghena mavabyi man'wani ma xipidi, mavabyi lama va vabya va nga ha koti nchumu. Loko ni ya ni kuma ku a va koti nchumu, loko ni fika ku se yi ta endlisa ku yini Ndebele hi trip liya, hi swi ri hi to nyika sesi Doris va famba. Va ku un'wana na un'wana kheguli swa yena, i ta yimela timhaka ta yena. Mi leswi no swi khegulela, ni ta pfuka hi ta famba. A ni wena i te hi ta tlhe hi fika le hi khida la na xitofini ta xava. Se ni swi vona ku ri pfumela kokwani Ndebele i rikulu. Mo ni mi byela ku himpela swi ve swona. Kokwani Ndebele mavabyi lama ma vuye ma famba ma nyamalala, va sala va ri kahle, va pfuka kokwani Ndebele hi milenge ya vona, va famba va fika va kombisa ku mina ni ya kona tripini. Ni fambe na kokwani Ndebele tripini. Group leyi ni nga na yona, mi ma vona ku maduku lama tiphiki tin'wani tikolo. Loko a vo lava lava nge ni mi nyikini tikhati circulator laha hi famba va ri strong, nga ku ha vona lava vo vabya. Loko hi fika le a Gaxa, a border gate ya Mozambique, buti loyi a kokwana lava va nga khoma nhonga, swi nga va njhani ku mi va khandziyisa taxi n'wesesi, hi mhaka ku mi ri mi lava ku crossa mi famba mi ya empfhuka wukulu wo suka laha na le ka bode le ntshaveni? Va ku kokwani Ndebele a ni hina hi twela ko kokwani Ndebele va ku ma mi fambi milenge, mina ni titripini. Ende hi swi twa ku kukulu loko se hi vuya se yi sungula ku karhala, ende ku tlhe ku rhanga na hina hi karhala. Loko hi n'wina kokwani Ndebele mi nge ti hina hi karhele, va ku mi fanele mi jima. Ni mi te majima, sweswi hi te ku jimeni Mozambique. Se a ni lava ku ringeta ku komba ku ripfumelo leri a va ri na rona a ri ri na matimba. Loko ho va na ripfumelo leriya a va ri na rona, hi swo tala a swi ta cinca. Mufambisi wa ntirho, programme ya munhu yi lehisa hi yena n'winyi na mahanyelo ku hanye yini. Loko munhu o famba khoma timbuti ta vanhu, a ni tshembi ku yi nga leha. Mi ta vulavula yini hi munhu wo khoma timbuti? Mi ta vulavula hi munhu yini munhu wo famba a kha vutlela vanhu swipaci? Mi boheka mi ku a ka hlula famba. Kokwani Ndebele ta va lahla, yi nga namba yi leha, yi lehisa hi n'wini wa yona mahanyelo. Loko mo ka mi nga hanyi kahle, yi nge vi tano. Akerekeni a ni ri na vona loko hi ri lani Sonta lowu va vulavulaku loko hi Mvhulu wa kona, hi leri va nga fika va heta hi le kereke le projecteni, va ku a ni nga ngheni mara na famba. Mo ni mi byela ku mukhegula lava a ku ri muchombo wa mina. Va sesi Doris va swi tiva swin'wana va swi tivi. Sweswi a ku ri na mpfula ni va kume makuleni ni ku kokwani mi lava yini la makuleni va ku ni tele ku xava mugayo a wu la wena. Se ni ku mugayo e na ku kolotela mugayo. Ni ku yini na wona mbilu ya vona yi ve yi vava ngopfu a ni me a ni aleli mugayo ni ku ri na wona loko va hola va sesi Doris a ni swi tivi va swi tiva ko va a ni xihundla ku hava misaveni. Kokwani va te na 250 va fika va yi nyikela xiofisani va ku teka mali liya ta xava mugayo. Hayi kokwani ni na yona kasi siku rin'wana va nyike mali ya huku va ku ta xavela vana huku 100 rand. Ni ku mali 110 va ku hayi teka yaleyo n'hweti leyi taka ni ta ku nyika 10 rand. Se a ni ringeta ku komba ku kokwani Ndebele ni twa ku vava hi vona na vanhu lava va nga yima la a vo tiya ku fika kwalano a ku ri vanghana va vona ka vutlhari ha jima kokwani Ndebele loko va ta laha a va famba hi tinhonga mara a va veka hansi nhonga va jima mo ni mi byela ku vakhegula lava nga la va nga mi raha tikarata tin'wana tikulu leswi va nga tani va tiye ku tlula mpimo miri munhu o ti endlela miri wa n'wina hi n'wexe ma wu aka mi khegule ku fika kwini mi khalabye ku fika kwini n'wina hi n'wexe ma ti lunghisa se ni khensa vana va kokwani Ndebele loko va chuche kokwani Ndebele va ku fambani mi ya le projecteni mi ya jima va nga va pimeli hi mhaka ku vakokwani van'wanyana a ni ku ze va nga ti i mhaka ku makhadi ya vomu mi veke ka machonisi mi chava ku hina hi nga ta swi tiva ende ku hava xihundla laya loko mi ta ni lava ku ta tiva ku pasi ra kokwani ri kwini na khadi ra vo ri kwihi kokwani loko va hola va xaveriwa tidanuni na mukhegula a dyi danuni mali ya yena halleluya mi twa van'wana va ku i mali ya n'wina un'wana na un'wana ta khegula swa yena e un'wana na un'wana i fanele a khegula swa yena a dyi swa yena bibele yi ri un'wana na un'wana ta dya swa nyuku wa yena vakhegula lava nga lava nga tekeliwi mali ende va nga rhipiwi hi vana va vona halleluya e va nga xanisiwi un'wana na un'wana a yimeli nkarhi wa yena a ta xanisa wona ha twana ku rhula ku hlangana na n'wina se rifu ra kokwani Ndebele ri hi vavisile mara a va etleli ku rhula kokwani Ndebele moya wa n'wina a wu wisi ku rhula na ha mi rhandza swinene na hambi mi fambile ni khensa tintswalo leti mi nga ni komba tona inkomu hi va Haleluya. A hi va beleni mavoko va vutlhari project. Mi ta va joyina le leswaku rihanyo ra mina ri tshamiseka. Moya wa kokwani Ndebele a wu etele hi ku rhula. Hi ta va misa swinene. Hi ya mahlweni vamakwerhu. Hi sunguriwa risimu hi worship team hi ashara masipala byelani vanhu hi mina Mr Maswanganyi Nkovu. Idofa ndokufarelela. Idofa ndokufarelela. Inkomu eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha tata Ngobeni yimani ni teka nkarhi lowu ni losa va ndyangu wa Valambya ndyangu wa ka Ngobeni hi ku angarhela ni losa ndyangu wa ka Valoyi ku nga ndyangu wa ka Mafukele ni losa ntsumi ya yindlu leyi. Na executive hinkwayo ya vona. Loko na ha ri ka mhaka ya ku losa ntsumi ya yindlu leyi, ni karhi ni swi tekela nhlokweni Mister Ngoveni ku loko ha ha kula, loko hi ku hi na Sunday school a hi ta hi ta nghena kwala. Se hi loko ya loko se hi ri rendzweni ra ku ya Ninivhe ya hlangana na nhlampfi yi yisa Tarashishi. So mara hi ta yi kuma na direction, amen. Yima ni teka nkarhi lowu ni losa vanhu lava zitsa lava nga kona haleni ka siku ra namuntlha, ni losa vakhandli va nhlonge hinkwavo hi ku angarhela, ni nga rivali na va swa funerals, society leyi nga sasekisa ntirho wa kokwana. Ni losa na lava ni nga na vona haleni mahlweni hi karhi hi ringeta hi matimba ku endla leswaku wa 21 yi va ndhawu ya kahle ya ku tshama ka yona. Hi ri masipala hi khomiwa hi tingana letikulukumba loko namuntlha hi yima laha hi ta hi ta vulavula hi karhi hi witnessa ku hundza emisaveni ka mhani. Loko swivulavuri swi karhi swi vulavula laha, ni tela hi miehleketo yin'wana ya ku loko va karhi va kombisa leswaku va sis Doris na vo sis Flora na va sis Eunice na va sis Tsakana va ringeta hi matimba ku tshunelela mhani, yimani ku kombisa leswaku ku hlayisa mutswari a hi ku n'wi hlayisa ntsena loko a nga pfukangi. Xitsonga xi vula kahle xi ku xi ondli xi ta ku ondla. Swi ve na impact yikulukumba ngopfu loko va sis Doris va ri kona laha kaya, hikuva mhani a va nga ha endli mintirho hinkwayo. Ivi ku ta yini ndyondzweni ya mina? Ku ta ku vatswari vambirhi va swi kota ku hlayisa vana hambi vo va 10, kambe kun'wani vana va 10 swa va tsandza ku hlayisa vatswari vambirhi. Lava nga na tindleve va ni twini ku ri ni lava ku vula yini. Yimani ni vula loko hi ri masipala wa Giyani hi lava ku hindzisa leswinharhu swi nga la. Xo sungula, hi na xirilo xa mati. Hi na yoho project leyi yi nga hoxa tiphayiphi ehansi. Loko sweswi ku karhi ku pfuleriwa mati aka ti-reservoir ta ka Bote, hi te hi ta kumisisa leswaku mati a ma fikeleli hinkwako ka Dzingidzingi. Hi lave xivangelo xa ku why mati ya nga fikeleli hinkwako ka Dzingidzingi, hi kuma ku vanhu va ka Bote hina hi rhange hi heta project, va ka Bote va nga se heta. Loko va ka Bote va heta project va sungula ku testa mati, hi ku a ku na ti-valve from ka Bote ku ta ka Dzingidzingi, va boheke ku loko va testa mati ka Bote va pfala tiphayiphi leti taka ka Dzingidzingi, ku ri loko va testa mati tiphayiphi ya nga hundzi ya ta ka Dzingidzingi. Loko va hetisa sweswo va rivala ku pfula tiphayiphi letiya va famba. Se hi yo mhaka loko mi vona mati ya karhi ya huma, yo huma aka miti yo karhi ka Dzingidzingi, mara tiphayiphi to fika 4 ti pfariwile, i mistake. Va vuye va HWA va kombisa timhaka ta ku va busy na yona, na sweswi ni vulavulaka ku ve le ku celeni ku lava ku ringeta ku pfula ti-valve letiya ta 4. Number 2, hi na mhaka ya switarata. Hi ve na mpfula yikulukumba hi January. Hi swi tekela nhlokweni vaakatiko leswaku a Giyani hi na muganga ya 98 leyi yi sevhisiwaka hi masipala wun'we na tigaliyoni ta 5. So hi yo mhaka hi ringetile hi matimba ku a hi rhangeni hi languta switarata leswi yaka eswikolweni, eswilahlweni na switarata swa tithekisi. A hi lo heta a karhi ha swi vona ku ri mapatu mo tala a ma le ku fambekeni. Ku nga ri khale hi ta va hi kha hi nghena lomuya aka ti-internal streets emindyangwini hi karhi hi ringeta ku basisa na koho. Xa vunharhu, lava ku vulavula hi swin'wana vo ngo i FBE, free basic electricity. Ni vulavula hi gezi leriya ra mahala. Xana i va mani va nga ringanela ku kuma gezi ra mahala xana? I vanhu lava holaka mali ya le hansi ka 5000. I munhu loyi a nga muakatiko wa Afrika-Dzonga hi pasi. I munhu loyi a xavaka gezi a kaya ka yena. Hi yo mhaka loko u ri na leswinharhu ni nga swi vula kumbe mune, wa ringanela ku kuma gezi ra mahala ra n'hweti na n'hweti. Gezi leri ra mahala mi nga vuli wun'wana sweswi a nga va kha vutisa ku na leswi mina ni ri kumaka swa ha ri na nkoka ku ni nga ta ni ta tsarisa futhi swi na nkoka hi ku gezi ri pfuxetiwa lembe na lembe. Na ku kombisa leswaku vakokwani loko ku ri ke mi hola hi makhadi ya ti-bank kumani bank statement mi kuma khopi ya pasi yo boha xigandlu xa le maphoriseni mi kuma na xilipi lexi ya mi xavaka hi xona gezi mi ta ku sukela hi ti-11 na ti-12 na ti-13 ta March hi ta va hi ri egirawundini ya ka Brazil hi ta va hi karhi hi tsarisa koho gezi ra mahala so a hi ndleleni sweswo ku at least hi ta hi ta kuma service leyi masipala a hi nyikaka yona. And then a ni nge heti mufambisi wa ntirho ni nga siyangi dyondzo vanhwini i ntolovelo wa mehe dyondzo leyi lavaka na ku yi siya namuntlha hi leyiwani vatswari va hina yimani ni swi vula ni gandlisa leswi ni ku loko Xikwembu xi ku katekisini xi ku katekisini khensa hi swona kambe u nga bombi hi swona. Ni vula yini ke? Ni ngo ku na lavaya va ku bomba hi ku kholelana. Munhu Xikwembu xi n'wi katekisile u na vana va ku dyondzeka kahle. Loko a ri na vana va ku dyondzeka kahle loko se va tshamile le va tshamaka kona va khegula va ri vanyingi i twa kha bombisa ku exi wa tiva mindzuku ni ya tlela aka n'wana wa mina lexiya xa dokodela Kremetadzi. Munhu loyi a ni ta hindza ni ya ka lexiya xa nese a ti i mi bombisela lava vana va vona vo ka va nga dyondzangikiki na vo a va swi lava ku va na vana va ku dyondzeka kambe moya Xikwembu xi yo mi katekisa mi nga kholi hi swona. Number 2 ku na tidyondzo letiya kumbexani ntirho luwa mi wu tirhaka wena mi nga na matric ntsena va kona lava nga na ti-diploma na ti-degree va nga apulaya kwalaya n'wina na n'wina mi nga apulaya kona kambe a va wu kumangi nkateko mi nga tshuki mi khola hi swona mi ku luya o ka nga wu lavi ntirho ko va tintswalo leti Xikwembu xi nga mi komba tona ni ta heta ni ku yini hi ntombi liya yi nga yima laya xithombe lexiya xa kokwana Ndebele. Ni nga ku famba kahle ntombi ya ka Mthondolovhani va ka ncila vuololi vuololiwa ntsena endzeni ka yindlu we Mthondolovhani avuxeni va ku vitana n'watindzimi a vupeladyambu va ku vitana khalanga a n'walungu va ku vitana mulondzwi a dzongeni va ku vitana Minyayi ku pindza loko huma a soko ra gwambe vakandzi va kutsula a gombeni we Mthondolovhani we ngulukulu wa ncangaveri wa ngungu wa xihlomulo hi yaloye mu n'wi mukela mi n'wi hlayisa na n'wina va vukati bya yena va ka Ngoveni va masiya yi goveli yi govela vurhena mangingi na marhelana nhonga khomela ntswalo xiwupfa hi moya makhota nhlavele mundzo a ri nengeli we byewurisa hi Xikwembu we sizwa yi davuku davuka thambu leyi yoka ya mali ya hleka hleka na matombazi ya tsikhakha va ku gere hi xikotswana xa mendhavu wa wena ta famba wa mina we xikwakwa na xikwakwa we dzundzuru we ncenye we voyama we masingiri hi yaloye mi n'wi mukela va ku vitana kokwani va ka n'wina ve ri tana n'wananga tana pela nambu va siyi va siyi va hlevana va siyi va zondana ni ta ku ge amayu koko wa wena. Hi khensile a hi va beleni mavoko hi ya mahlweni vamakwerhu hi ku xixima lokukulu hina va ndhavezita xikarhi ka hina vini va misava. Vukosi bya ka Madzivandlela. Hi komberiwa ku yima hi milenge worship team va hi sumela risimu hi va axara ku va nkarhi wa vona. A hi yimeni. Bayethe, wengonyama yakaJuda, uyinhloko yebandla, uAlfa na Omega. tshama yi ri tsanana yi nge cinci. Ta cinca minkarhi yo vulavula ni nga vileli. Hi ri vukosi bya ka Mazivandlela na xeweta mufambisi wa ntirho buti wa mina Bra Pat Ngobeni. Ni nga hlamali loko ni ku i Ngobeni mina ri Maswanganyi ni ku i buti wa mina. Bava loyi a nga tswala ba Ngobeni na ba wa mina i hosi na Ntisani va mhana va kona va N'wagomani. Se swi fanele ni yingisa ya mina ku yingisa kwalano leswi. Hi xeweta vaakatiko hinkwavo va ka Dzingidzingi, vayoweri vo huma kule ni le kusuhani. Hi khoma hi tingana aka leswi hi nga swi vona swa rifu ra Kokwani Ndebele. Mina swi ni khomisa ngopfu tingana. Kokwani Ndebele va tini ka mina va kota ku deyadeya va fundise buku ya tiko ya le ka Nhlaniki. Va fike va hi nyiketa nkarhi wa kona ku nga theriwa marasita ma herile va vuya na wona nyika nyikoke na makhoma mfutrofas marasita ma vuye ma vuya ya va thelela swa muti a ku ri maakatiko Kokwani Ndebele. Right, ni lava ku vulavula hi ku hatlisa swi tele leswi ni nga swi vulavula hi ti 20 American Nkuzane enkosini loko Kokwani Ndebele va lova. Sesi va tiyini ka Mazivandlela a va ni kumanga va vuye va fika hi Saturday vo 5 o'clock vo ni nga hoxisi va ni kuma ni ri kona va ku Mazivandlela mhani va hi siyile. Ni ku okay sesi, lexi ni nga va byela xona ti ha mina ni tiva mhani va pasile ni va mhani va lovele kaya hi toya aka Nhlaniki hi ya tsala va hi tsalela death report tanihiloko munhu a lovele kaya. I ntiyiso va sesi va tini aka Madzivandlele ku ri Monday nampundzu 8 o'clock hi fambe na vona va fika va teka maphepha ya mhani va ni nyika. Mistake leyi va nga yi endla nyana a vo no siya pasi ra loyi a nga ta endla migingiriko ya mhani. Va ve va suka hi movha mina ni sale le va karhi va tsalatsala va fonela un'wana va hlangana endleleni va va nyika I_D ya sesi ya mhani a yi ri kona. Swi vuye swi famba kahle a hi khomangi hi tingana that's why ni ku Kokwani Ndebele a ku ri maakatiko a va nghena kereke laha mara ta tiko a va ti tiva a ni zangi ni nyuma mina na cent a va hakelanga swo tsariwa mahala loko i lovele kaya sweswi wa swi basile sweswi a swi tekele enhlokweni. That's why ni ku ni ta hatlisa swi tele leswi ni nga swi vula la mi swi twisisa. Tolo a ni nga ri kona a mi ri na bawa hosi yimani va ni vona baba sorry loko ni nga mi tivisanga no twa ku vava sa ni swi swa ku swi tele yimani just va ni vona i baba hosi ni nga Nhlaneni. Ni na nkateko loko minkarhi yo tala hi ri na minkosi va kumeka va ri ka family ya kona. Na tolo a hi kun'wana ve hi le Kwetsu hi sukela hi 6 o'clock hi ya Kwetsu hi fambela vukosi bya ka Nhlaneni hi ya vuya hi madyambu. Se loko swi fanerile mi va vona na loko ni hatle ni vulavula ngopfu ni va siya ndhawu mara hi lawa ni fanele ni va sungurisile ni ku okay hi na a wa mutswari wa hina Ndabezitha. Swona leswi rifu ra kokwani ri hi vavisile hi swi vonile ka ti-video loko va karhi va dansa la kerekeni la 1 2 3 va kokwani Ndebele va lovile. A hi pfumeleni loko hi nga pfumeli hinkwenu hi ta hela hi to vula ku i nkarhi a wu fikile va lovela hosini hina ke mbuyangwana. Ni ya lovela kwihi? Ni to lova ntsena nje. Ni ta ni chumayela. Okay, so ni kombela ku tivisa tiko hinkwaro leswaku ni ta ba shortcut. Vaakatiko va ka Dzingidzingi, manghwava ma tele. Ni ri Madzivandlele na Royal na Khansele. A hi karhi hi swi vona ku xipesi lexiya se xi tsanana. Hi endle application kwala ka Madzivandlele hi yisa ka Nhlaniki. Va fika va yi amukela, va yi fila, va yi tala. Hi suka na van'wani va Royal hi ya ka masipala, va fika va ba swigani va yi amukela. Swi teke nkarhi, swi ve na 10 months hinkwayo va kha va yi jikajika. Hi karhi hi famba na khansele na Royal up and down, hi nga kumi ku rhula hi ku no. Leswi ma nga ta swi sweswi manghwava loko se manjheni ku humelela nkosi, va ta va ta phela vanhu va ku he hi na nkosi hi lahla kwihi, hi ta tsandzeka ku tihlamulela. Mara hi ri vukosi bya ka Madzivandlele ehansi ka vukosi bya ka Nhlaniki byi hi nyike matimba. Mo ni vula so, last week, okay, aka vhiki leriya hi Friday a ni yini mfowethu Ngoveni Rufus a ri buxa ku ri na nkosi, mina swi ni bohile ka masipala va ni hlamula sweswi va nga ni hlamula swona. Ni vuyisa report back a ka Madzivandlela a khorweni. Hi tlhela hi suka na van'wanyana, ni nge va vuli hi mavito, va koho kwala, hi tlhelela ka masipala. Hi fika hi va byela ku ma hi jikajika n'wina matlanga. Hi ve na nkateko loko hi nghena hi hlangana na vona, se laha a hi ya kona a ha yang kona, a swi tiva ku va ka Madzivandlela va fikile, va vuye va hi vitana hi ku a hi ti ka wena. A ku ti van'wanyana lavakulu ka wena ku wa tsandzeka ku hi endle application yi heta 10 months hinkwayo, ene na lavakulu va n'wi sorile. Mo ni vula so, xirilo xa hina va xi amukerile, hi ba mavala ya yingwe, va xi amukerile xirilo xa hina. Manghwava loko ma tala laha mi ta ka hina, hi ta mi komba ku ku lahliwa kwihi. Hi na papila ra kona hi ri khomile, hi ri kume last week. Se mi nga vi na xitereke, mi nga vi na xitereke, hi ku u tsakela ku va lovetela, a swi hi nyiki nchumu, swi hi yisa hansi. Loko i ri hosi, i hosi hi vanhu. Sweswo hi swi tekela enhlokweni, mara hikuva Xikwembu xi endle ku ku fambiwa ku fiwa, se hi ku okay, hi ri vukosi bya Madzivandlela. Loko ku tala laha a ni sweswi ha endla ti-touch up, ha pfalapfala. Loko ku ta rini ma ta mi ta hi hlamusela, ma ta ka hina mi ta mi hi byela ku okay mi loveriwile, hi ri Royal hi ta mi teka hi famba na n'wina hi ya mi komba laha hi nga ta endla kona migingiriko. Ene laha hi yaka kona a hi kona laha mi va fika i veka munhu laha n'wana i n'wi veka le, swa yi famba hi order, hi famba streamline, i sirha leriwa ri helela laha, hi jumpa tilayini timbirhi, swi fambisana na sweswo. Va hi nyikile ka masipala ndhawu yo lahla, swo tala va ta hi kuma kwaleni. Hi ku vula leswi ni ri inkomu kokwani Ndleve, fambani kahle mi ya wisa, yena hi ta mi landzela. Inkomu. Kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi, kuyoba mnandi. Sesiphelele sisonke, sihlezi noJesu. Haleluya! A hi beleni vukosi mavoko. Vamakwerhu, ku na verse leyi nga laha, tsakela ku yi hlaya. Yi ta hi tiyisa, yi ta hi hlohlotela. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Ni lwile nyimpi leyinene ya ku pfumela, ndzi hlayisile ripfumelo, hikokwalaho lexi nga ni yimela i harhi. Kokwani Ndebele va yi rimile ya vona ndzima. Muyimbeleri un'wana i tshama a vula leswi a ku Xikwembu ni vona ku hundza emisaveni vanhu lavakulu na lavatsongo na lava nga na siku rin'we swi endliwa hi yini? Nhlamulo yi ku Hosi yi tiva hinkwaswo. Hi yima hi milenge vamakwerhu worship team va hi yisa ka ku gandzela na ku dzunisa. Na loko xiyimo xi te tani, hi ri we Hosi u Xikwembu. Xa dzunisiwa Xikwembu loko hi karhi hi yima hi milenge ku ta va ku ri nkarhi wa ku mfundhisi-nkulu va ta va ta hi nyika rito ra ku ya hi chavelela. Ho pfumela leswaku a hi nga languti tiwachi, yimani na mi tshembisa a va nga teki nkarhi, hi ta dyondza hi ndlela ya kahle. Xikwembu xi hi katekisa. A hi yimeni. Worship team. Na mi xeweta emixeni lowu hi vito ra Yesu Kreste a hi nge ameni. Xeweta tihosi ta hina, xeweta vafundhisi va hina, xeweta vamasipala, ndyangu wa ka Nkoveni na va ka Baloyi ni kereke ya Xikwembu hinkwayo. Haleluya! Na munhu un'wana na un'wana la nga kona la ni ri hi vito ra Hosi Yesu Kreste ma xewetiwa. Yima la leswaku ni ta xera rito ra Xikwembu leri bixopo va nga suka va hi siyele rona. Haleluya! Va ku xera rito ra Xikwembu straight forward, hi nga jikeli ximatsini, hi nga jikeli xineneni. I marito lama hi nga siyiwa na wona na Joshua loko Muxe a fambini, vete i nga jikeli ximatsini, i nga jikeli xineneni, famba straight leswaku swilo swi ta famba kahle. So ni yima la lava ku xera rito ra Xikwembu, Xikwembu a xi hi katekiseni emixweni lowu. Haleluya. Ya loko no tekanyana kwala ka va 45 minutes ta va ni tirhile. Haleluya. A ni twa se ku sungula ku n'unun'utiwa mara loko ha ha ta hala a ku nga vulavuriwi. Vhele na swi tiva hi toloverile vana va Xikwembu. Xikwembu a xi hi katekiseni. Ni lose vanhu hinkwavo hi vito ra Yesu Kreste. Haleluya. A hi yeni hi ya hlaya rito ra Xikwembu tivhesi ti nga ri tingani. Ni ta ti hlanganisa ndhawu yin'we Xikwembu xi hi pfuna. Buku yo sungula hi nga ta yi hlaya i buku ya Psalm 27 verse 4 to 5. Na kombela ku mi va nyika a hi ndleleni a ni nga swi vulavuli hinkwaswo mara swi ta hi pfuna. Psalm 27 verse 4 to 5. Ndzi komberile xilo xin'we eka Yehovha, ndza ha xi navela ngopfu, hileswaku ndzi tshama endlwini ya Yehovha hi masiku hinkwawo ya ku hanya ka mina. Ndzi ta hlalela ku kwetsima ka Yehovha, ndzi va ndzi kambisisa tempele ya yena. Hikuva u ta ndzi fihla entsongeni wa yena hi siku ra khombo. U ta ndzi tumbeta exichavelweni xa tabernakele ya yena, kutani a ndzi nga kanganyisiwi ehenhla ka ribye lero tiya. Luka chapter 23, verse 38 to 44. Luka 23 verse 38 yi hlayeka hi ndlela leyi. Kambe a ku ri na papila enhlokweni ya yena leri nge, Loyi i hosi ya Vayuda. Xidyohi xin'wana xa lexi vambiweke xi n'wi tseketsela na xona xi ku, Loko u ri Kreste, tiponise na hina u hi ponisa. Kambe xin'wana xi n'wi holovela xi ku, Xana a wu chavi Xikwembu ha yini? Kasi u avanyisiwe swin'we na loyi. Kasi loko hi ri hina, swi hi lulamele hikuva hi amukela leswi leswi fanelaka leswi hi swi endleke. Kambe loyi a nga dyohanga nchumu. Kutani xi ku eka Yesu, Hosi, Ndzi anakanyi loko u nghenile emfun'weni wa wena. Yesu a ku ka xona, Kunene ndzi ri ka wena, namuntlha u ta va na mina eParadeyisini. A hi khongeleni. Xikwembu xa kahle, Xikwembu xo lulama, rito ra wena hi leri aviwile nkulukumba. Ingaku nga pfuna luya na luya na luya. Xikongomelo xa hina lexikulu xa ku navela ka hina i ku hinkwerhu ya nghena laha xidyohi xin'wana xi nga nghena kona. Nkulukumba, Hi katekiseni, hi ri vana va wena, hi katekiseni, katekisani ni nandza la nga yima mahlweni ka hina ku hi avela rito ra n'wina. Xikwembu xanga, Moya lowo Kwetsima, tirhani masingita, leswo rhandziwa hi n'wina ha swi rhandza, hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Hi khensile Xikwembu xi hi katekisa. Haleluya. Va mi swi vona mi swi tive hi lenyana hi swona mara Xikwembu xi ta ni pfuna ku ni ti kombisa hi nga teki nkarhi ngopfu 45 minutes a no ti bulela e a ni nge yi koti yi lehe ngopfu haleluya mara no kombela ku mi ni yingisela hi marito lama swin'wana swa swona ni ta swi komba swin'wana swa swona ni nga swi kombi mara nhlokomhaka ya mina namuntlha i ku hi ya heta njhani loko mo khoma rero hi ta fambisana kahle. Wena vutomi lebyi i byi hanyaka hi ya heta njhani? Xikwembu xi hi katekisa. Lava ku yimbelela risimu leri ni ri rhandzaka swinene kumbe chorus leri nge a ni n'wi vonanga wo fana na Jesu. Ta mi byela kwala ndleleni ku hikwalaho ka yini. Ni vula mina a ni se n'wi vona ni ri. Xikwembu xi hi katekisa. Alright, hi a hi yimbeleleni. Hi yimbeleleleni worship team. 1 or 2 minutes ta vulavula ni ya ni ya tshama. Xikwembu xi hi katekisa. Hambi no lavalava ni n'wi voni mina. A nga kona wa ku fana na Yesu. Hambi no tshikatshika ni n'wi voni mina. A nga kona wa ku fana na Yesu. A nga kona wa ku fana. Halleluya a hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Risimu leri kumbe ku rhasika ri ni endla ku hi minkarhi hinkwayo, hambiloko ni hlangana ku tikeriwa, na swi tiva ku ni tshinela ka mama la ku tikaka swinene. Loko ni languta ni kuma ku i xinyami, a ni tivi mi tshama hlangana na swona, mara ku na wun'wani loyi yena loko ku va na xinyami a nga tsutsumi, na loko ni nghena a ku tikeriweni a nga tsutsumi. Maxaka va nga tsutsuma, na ndyangu wu nga tsutsuma. Twana sweswi ni mi byelaka, a no ringeta ku mara ni byele leswi humelelaka, mara yena a nga tsutsumi. Loko a fanele a tsutsuma i ta la mina ni nga kona. That is why ni ku a ni se n'wi vona wo fana na yena ku fika namuntlha. Loko ku ri ku n'wina mi n'wi vonini, halleluya. Laha hi nga hlaya kona ra Xikwembu ri ri i ri Davhida, ku na xilo xin'we lexi ni xi kombelaka evuton'wini bya mina, ni tshama ni xi kombela ngopfu masiku hinkwawo, a ni nge kombeli swin'wani. Rifumo ma swi tiva Davhida ri na rona, mara i ku na nchumu wun'we lowu ni wu kombelaka evuton'wini bya mina loko na ha hanya, loko na ha nyikiwe nkarhi wa ku hefemula, hi ku na swi tiva ku siku rin'wana a ni nga ha hefemuli. Hi mani ni vula hi tshame kwala leswaku leswi nga humelela mhani wa mina la, munhu un'wana na un'wana la nga tshama kwala i ta fika. Ha swi lava, a hi swi lavi, a swi fileriwi tifomo, a swi zi swi lava ku tolokeriwa, hi ta endza hinkwayo. I ri Davhida, lexi ni xi kombelaka loko na ha na nkarhi hileswaku ni tshama endlwini ya Xikwembu hi masiku hinkwayo ya ku hanya ka mina, lama a nga ma tivi ku ku sele mangani. Ya n'wina ku sele mangani? Ku na laha swi tivaka? Okay, loko ku ri ku a mi swi tivi, khongela xikhongelo lexi: masiku lama nga sala ni nga ma tiveki, swa antswa ni ma hetela aka Xikwembu lexi nga endla tilo ni misava. Hambiloko i nga xikhongeli ne, the day shall come ni ya ku hlanganeni. Mani twa msandera, hambiloko i nga vulavuli nchumu hi xona namuntlha, mara yi ku byela ku siku rin'wana i ta xi tsundzuka, siku rin'wana i ta xi vona. Khensa vanhu vo fana na vamhani aka malembe lama nga ka wona, ni pfumela ku va teke Xikwembu, a va xi tekangi va ha ri muntshwa ne, a va kurile. Lava ku mi swi twisa vatswari va mina, ku teka Xikwembu a hi mhaka ya malembe. Kahle kahle ni vona ku masungulo a ya khawuti ngopfu, lexi khawutaka i mahetelelo. Mantlhaningene leswaku munhu i sungule njhani a hi mhaka ngopfu, mhaka i ku ri i hete njhani. Leswaku i hete i ri na malembe mangani a swi khawuti ngopfu, mhaka i ku i hete njhani, i ri na mani, a ku heteleleni i ya kwihi. A ni tshembi ku hi ku ya hi mina Davhida leswi a fumise swona a ta za a vula ku lava ku tshama ndlwini ya Xikwembu masiku hinkwawo. No, mara a twisisa leswaku Xikwembu i mani, laha nyikaka vutomi i mani. Halleluya. A hi hanyeni tiphina vana va mani, mara at the end of the day hi ya hlangana na yena. Van'wana va ta va hi lava ku famba hi ya hlangana na vakokwana, hi lava ku famba hi ya hlangana na vamalume. A swi bihanga loko ku ri ku mi fambe ndlela yin'we, hesi swi fana, mara ko va na ndlela timbirhi ntsena. Hallelujah. Only two. Glory to God. I hete njhani kumbe i ya heta njhani? Vona ni ka malembe lama mhani va nga ka wona, a swi nga ha olovi ku va nga hanyela Xikwembu ndlela leyi, mara va fika va titsongahata, va teka Xikwembu, va ku lava xi va Xikwembu xa mina. Loko va vona va cinacina, va cinacina, va cina, va veka nhonga, a swi suka le ndzeni vana mhani, a swi suka le phakati, se a va swi twa ku va connected na Xikwembu, va ku lava ku heta kahle ku tlula ku heta hi ndlela yo ka yi nga ri kahle. Halleluya. Eka buku ya Luka hi hlangana hi hlangana na hi hlaya va yisa van'wana vambirhi. Na xi rhandza xitori. Loko Yesu a ya ku vambiweni, Bibele ri i vambiweni a va yisa vambirhi. I swidyohi a ni vhele mavito va nyikiwa vhele i swidyoha hi swona. Hi hlaya swona musanele. Loko a ya vambiwa, ve ri lexin'wana a xi ri vokweni ra yini? Ra xinene. A hi swona? Lexin'wana a xi ri vokweni ra yini? Ra ximatsi. Hi chumayela hi chavelelana hi karhi hi tsundzuxana vazalwana. Loko se a ri a kumbe va ri exihambanweni, lexin'wana xidyohi xi lava ku ta kombisa vanhu ku xona xa tiva. Haleluya! Ku na vanhu vo tiva na vanhu vo kota ku vulavula ni ri. A twanana musane. I ri ka Yesu Kreste ya wena i ti endla wena. Haleluya! U tenda Xikwembu wena. U ri u na matimba ya ku pfuxa kumbe ku tshunxa. Se hi kombela ku namuntlha i demonstratela ku wena wa swi kota ku jika exihambanweni i ta jika i ponisa na hina. Haleluya! Hey! Lava yimaka na xona va xi bela mavoko. Haleluya! Yima ni ku byela ku minkarhi yin'wana loko i sandza un'wanyana va kona lava ku belaka mavoko. Na loko i rhuketa lowun'wana va kona lava ku belaka mavoko. Haleluya! Hi le misaveni laha le kaya. Se loko ri munhu xi amukela swesweleswo, mara mind about your life. Hey, va xi bela mavoko mani. Hey, a na ri xihambanweni. Wa twa nge se ku njhani? U miyela. Munhu un'wana na un'wana i nyikiwe nkarhi wa ku hlawula loko malembe ma lama nga sala ya nge se fika makumu. Mina na n'wina ya ha lo hi salela la. Ya mhani ya herile. Haleluya. Swi vula ku na ya hina ta njhani? And a hi mativa hi swona. I ri Davhida, va lava nga sala ni nga ma tiveki, na ku ma heta ni ri na Xikwembu lexi nga na tilo na misava. Haleluya. Wena ku ma heta i ri na mani? U swi ya hela leyi. I ri yimisa lowo xidyohi. Chika phela. Phela hina Vakreste ha sapateriwa and ha rhuketeriwa. Ma swi tiva musa ne? Mara lexi ni tsakisaka, hambiloko hi sapateriwa, hi rhuketeriwa, hi vuriwa swiphunta, hi vuriwa hinkwaswo, lexi salaka i ku Kreste i na mina. Loko ni ya khaluta ni ta va ni na yena. A swi se tikomba sweswi, swo tikomba nga ka hi tlhariha kahle, mara hi mani ku byela. Siku hi fambaka hi ya hlangana na yena. Kokwana va cina lexi a xi lava ku va cina a va a va tsakile. Haleluya. Va tsakela Xikwembu xa vona. Loko munhu a tirhe kahle a nga na problem. Haleluya. Okay, i ri miyisa loyi i ri xika phela. Yesu Kreste a miyela. Haleluya. Oh. Ivi xiyisa lexin'wana xi yima kahle tlhelo xo murisa loyi vulavula njhani kahle? Okay, Kreste i wa vambiwa i la ku fa sweswi. Swi vula ku loko no za ni n'wi tshika a timeka swi vula hi loko ni luzile. Wa swi vona ku vanhu va tlharihile. Haleluya. Ayi. Misa luya. I ri no. Wena miyela. Loyi a nga onha nchumu lowu. Lava nga onha hi mina na wena. Haleluya! Loko a vula sweswo, endzeni ka mbilu ya yena a lava leswaku a ya heta kahle, hambiloko a nga sungulangi kahle. Masungulo a ya khawuti ngopfu, mara lexi khawutaka i ku i hete njhani. Loko a heta ku vula sweswo, i languta Yesu Kreste a ku, Hosi, ma yi vona mhaka ya yena yi kome ngopfu. Hosi a nga vulangi swo tala, ni kombela leswaku i ni anakanya loko fika paradisini. Mi n'wi twile ne? A swi talangi. I ri Hosi, ni kombela loko i fika paradisini u ni anakanya. Marito yo hetelela lama Yesu a nga ma vula i te ri, kunenenene namuntlha sweswi, hayi mundzuku, namuntlha sweswi ni ta va na wena paradisini. Loko a heta ku vula marito malama, yi koka. N'wana mhani, i ya heta njhani? Leswaku u sungule njhani a yi probleme. Van'wana hi sungule hi na ma 50 years, van'wana hi ri na ma 10, van'wana hi ri sweswo a swi na nkoka ku mara i ya heta njhani? Hi ku malembe malama i nga ka wona wa ha tiphinaka hi wona i nga vulavuleki nchumu hi Xikwembu, ya ha lo sala mara ya ta hela. A swi endleki. Ma ta hela. I ya heta njhani? Va vona ba hela la ekerekeni ku ya vanhu lavo lunga i byele hi mani? Loko Yesu Kreste a suka tilweni ta lamisana a tela hina vadyohi va rihlaza. Rito ra Xikwembu ri hambiloko swidyoho swa wena swi tshuke ku kota ngati swi basisiwa ku fana na gamboko. Haleluya. Hi leswi miyiselo a nga endla swona. A ku sweswi ni kombela ku rivalelo ka Xikwembu, ni kombela ka Yesu Kreste ni nge se khaluta. Haleluya. I ya heta njhani? Xikwembu xi ku nyika chance ya ku hlawula u ya heta njhani? Eyi mara mara ka misava misava leyi yaleyo ya nandziha vana mhani. Heyi! Ah! Phela loko ni vulavula ku malembe me le ku heleni swi ngo endleka ku va vambirhi vo ngo pfumela lavan'wana va ri hawa hi ku wa hi phungelela loyi. Misava leyi ya nandzika hi te hi le kaya hi te hi tigedlini. A ku na problem tigedli. Mara i ya heta njhani? Haleluya. I loko i fika paradise ni anakanyi. Haleluya. Kokwani Ndebele. Va ku ina ntswalo ni mudyohi mara a ni lavi ku fana a ri mudyohi. Xihoxo lexikulu i ku va vanhu va amukela ku ya hundza misaveni va ha ri vadyohi. Ene Xikwembu xi lava yini? Xi langutele yini? Leswaku hi hundzuka. Hambi wo hundzuka namuntlha ku se hambi wo hundzuka ku sele 5 minutes n'wana mhani, loko swa wena na Xikwembu swi lunghile i ya kona. Haleluya. Moya wa wena wu ta tshuntsha. That's why loko kokwani va teke Xikwembu va kurile. Va teka marito ya Davhida hi malembe lama nga sala, ni lava ku ya tshama ndlwini ya Xikwembu, ni fela ku ni ta hlalela ku kwetsima ka xona. Haleluya. A ku hi siku ra khombo. Heyi, Xikwembu xi ta ku ponisa. Hi leri siku ra khombo. Un'wana na un'wana ri ta fika. Wa lava a wu lavi, we are going there. Anakanya muvumbi wa wena loko ngoti ya vutomi yi nge se tsemeka, yi ta tsemeka. I karhi tiphina. Wa i ri na mamiliyoni, i ri na swilo swa wena swa kahle, mara yi ta tsemeka. Va katekile vanhu lava lemukaka Xikwembu va hanya la misaveni ku fana na kokwana. Kusukela loko hi sunguleni hi Friday lava nga lova se hi le ka revival. Hallelujah. And wa twa sister njhani ku hileswaku ka revival ya munhu la nga teka Xikwembu. Hallelujah. Va cina, va tiphina va ndla hinkwaswo, van'wana va kha va hlalela, ma swi tiva ku why? Se a ku na ntsako wa moya. Timhaka ti la. Hallelujah. Loko munhu a lunghise timhaka ta yena na Xikwembu xa yena, yima ni ku byela ku i tshama a tsakile hambiloko swi vava. Phela swi ku hi hlangana na swona. Loko hi hlangana na swona, ha n'wi vita a va kona. That's why yimbelele risimu leri hi nga ri yimbelela. A ndzi se n'wi vona u fana na yena. Wa ku pfumelana vakokwani so. Va ku pfumelana vo ka va nga ri nchumu. Wa twa a nga yi a nga yi ina a nga yi xivoko. Hallelujah. Loko pfumela ka yena Yesu Kreste yima ni ku byela wa ku amukela. Ivi ku rhabiwa vudyoho bya wena. Hambiloko vanhu vo sala ku hlayela n'wana mhani, loko o za a ku rivalela swi herile. Hallelujah. When God forgive us, he forgets. A nga fani na vanhu. Xikwembu xi hi katekisa. Hey, ingaku Xikwembu xi nga hi pfuna. Namuntlha hi celebrate vutomi bya kokwani, Xikwembu a xi hi katekisile. Na ku vula ka vasesi, va mi siyele ndzhaka leyi nga ta ka yi nga vutliwi loko mi teka Xikwembu. Letin'wana ti ta vutliwa mara ya Xikwembu leyi a yi vutliwi. I famba na yona, i ya hluwa na yona. Va ya kukiseni, va ya va veka leyi a yi ku va lahleni. Haleluya. Ku yimeriwa siku ra mhalamhala ene yi ta biwa. Hambiloko hatla hi fa yi nge se biwa mara siku rin'wana yi ta biwa. Xikwembu xi yi katekisa. Haleluya. Mukutsuri Hosi ya mina wena wa hangilandza kukutlurisa mana wa mina Yesu wa hangilandza. Maxaka ya mina ha ha lava ku ya khongela. Loko ku ri na munhu loyi a ku rhandzaka ku tlula mpimo i Yesu Kreste wa Nazareta. Loko ku ri na munhu loyi a ku rhandzaka na vudyoho bya wena lebyi byi nga. langutekiki i Yesu Kreste wa Nazareta. Rirhandzu ra munhu va ra mhani ra hela. Van'wana va swi vonile ku ra hela. Ivi se va tshulela ka loyi ri nga heriki. Yima ni vulavula va na yena sweswi va kha va tsaka hi vulavula hi Xikwembu lexi hina ho hi xi pfumela vona se va xi tiva ve le mahlweni ka xona. Haleluya. Loko wa ha ri na nkarhi n'wana mhani byela emisaveni leyi i tiphina i tlha i kukumuka endla hinkwaswo mara the day shall come. Remember your creator. Haleluya. Xikwembu xi katekisa. Tsundzuka N'wini wa wena. Ini loko fika paradise mi tsundzuka. A nga tsundzuki munhu un'wana na un'wana. I tsundzuka lava n'wi tshinelaka. Ene hambi wo va njhani i va njhani i dyohe ku fika kwihi a nge ku didimeli i va ku amukela. Haleluya. Ivi a ku hlantswa i va n'wana wa yena. A hi khongeleni Xikwembu xa matimba hinkwawo lowo kwetsima hi rhandza ku mi khensa rhandza ku hlawula fikani Xikwembu xa mina hi twile Jehovha mi vulavurile na vutomi bya hina leswaku loko hi tshama eka n'wina Xikwembu xa hina hi n'wina khokholo ra vutomi bya hina ku na matimba hinkwawo Xikwembu lexi lulama ha ha ta huma hi famba hi ya swirhapeni va lo kwetsima famba na hina nakambe hi yisa ntirho emahlweni hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta a hi ku amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hi khensile vamakwerhu khensa ku vulavula ka Xikwembu exikarhi ka hina. Hi ta heta njhani? Xivutiso lexi un'wana na un'wana a faneleke a xi hlamula. Haleluya. Hi kombela exikarhi ka hina Mrs Maringa MG va tata mahlweni va ta hi nyika switiviso swa madyelo loko hi ta fika kaya. Loko va ha ri ku teni hi kombela vakulukumba va kereke va tilulamisa leswaku va ta teka murhandziwa wa hina kokwani Ndaveles va va yisa ka Hes. Loko hi fika a swirhapeni eswimasirheni va valandza na vakhalanga vini va nhloko va ta twanana ku va ta teka murhandziwa wa hina kusuka ka Hes va va yisa aka grave asirheni. Bela kuteni mhana Ringa a hi yingiseleni leswi va nga ta hi nyika swona. Tlhela ni xeweta hi vito ra Yesu Kreste. Haleluya. Eya, lexiwa i xiyenge lexiya xo hi. Amen. I xiyenge lexiya xa ku hi hi yingisela kahle ku hi nga tikumi hi ri ka tindhawu to to ka ti nga ri laha hi nga fanela ku va kona kambe naswona a ni voni swi ri na problem hi mhaka ku swakudya swa kona sweswi hi yaka ku swi dyeni swi swekiwe emapotweni rin'we leswi ku swa fana mara swi kahle ku munhu a va ka ndhawu leyi va nge tirhi i belonga kona se hi ta sungula hi ndlela leyi loko hi fika le kaya Va kereke hi ta va hi ri atendeni, kwale tendeni ku na tende rin'we le kaya. Ivi vafundhisi na vukosi na vona va ta va va ri na point ya vona kwalaya tlhelo kwalaya tendeni. Swi vula ku atendeni ku ta ku na ti-point timbirhi. Ivi leyi landzelaka i ku vini va nhloko va ta va va ri andyangu. Vini va nhloko va ta va va katsane na vakokwani, vakokwani va ku va laha mhani va nga tswariwa kona. Nakona ku ta ku na ti-point timbirhi, kona ku ta va ku ri kwalaha ndyangu. Ivi va maseve na vakon'wani va karhi va vulavula siva haleni ku hi me mukon'wana wa kona. Laha kusuhani lahaya ka va mhani Titosi hi koho laha mi nga ta va mi karhi mi ya kona, mi ta teka vatswari mi famba na vona kwalaya. Ivi vanghana va mhani lava a va tirha na vona a a vutlhari le a nsinyeni lowu siku leri mi nga ya mi ya pfuxela mi nga ya ka wona hi laha mi nga ta mi ya seviwa kona. Xikwembu xi hi pfuna. Ivi va ndyangu va ndyangu ivi va nhloko va vulavuri hinkwavo va ta va va ri a ndyangu wa le kaya na vona. Vanghana va vana va mhani, tichomi ta vasesi, tichomi ta hina. Hi na n'wina mi ta va mi ri andyangu, ku ta va yi ri kona point ya n'wina. Loko mi fika le mi ta kuma lava nga ta mi komba ku kona hi kwihi, hi mhaka ku andyangu ku na swigavagava swa ku hambanahambana. Ivi a hi vulavula hi ti-VIP ta vhikini, hi kha hi vula lava va nga lunghisa yindlu leyi mhani sweswi hi ya ku hi ya va veka ka yona. E va buti wa hina va ta va va ri laha a tlhelo ka makhelwani ka buti Reggie wena ka Chaka, hi laha va nga ta va kha va kuma swakudya swa vona kona. Se va society ya hina leyi va nga hi hlayisela mhani leyi andlwini leyi a va hlayisiwa kona loko hina ha ha ri busy na ku lunghisela ntirho wa vona, mi ta va mi kha mi nyikiwa swakudya swa n'wina a timovheni. A ni swi tivi ku hi to tindlu ta n'wina na minkarhi hinkwayo vanhu lava va vekeriwa timovheni. Hayi, a hi swi amukeleni, hi swi teka kahle, va ndlela ku nga vi na wun'we a nga ta mi phazamisa kun'we mi dyela timovheni ta n'wina, mi swi tekisa sweswo. Ivi hina vanhu va tiko a gate-ini ku ta va ku ri na tipoyinti timbirhi, hi laha hi nga ta va hi karhi hi kuma swakudya swa hina kona. Ku na vanhu lava a va ri endlwini la bokisi a ri tlheli koho, loko na hina hi ku hetiwa le mangwaveni hi ta tlhelela kwale endlwini, hi ta kuma hi lunghiseriwile leswi nga hi fanela kwaleni. Ni hleketa ku a ni siyangi munhu a handle, hinkwenu hi na tindhawu laha hi nga ta ya hi ya hlamba kona mavoko, hi pfuxelana kona, Hosi yi pfuna yi katekisa. Haleluya. Xitiviso xin'wana xa nkoka hi lexi, hi nga se huma vamakwerhu a graveyard hina hi nga ku tiveki a hi kule, kambe xikombelo xa nkoka hi lexi, loko ko va na lava nga ta na timovha, hi ku a hi nge hi vuyi la, hi ta ya kaya, hi ta komberiwa ku famba hi tona. Se mafambelo hi lawa: ku na xithuthuthu, ku na baki leyi nga ta rhanga, ku ta landza baki yi ta va yi ri na mufundhisi, ivi ku landza hes, ku landza ti-family car ta ka swana. A hi respectaneni hi ndlela ya ku ha swi tiva ku lava fanelaka ku khandziya timovha ta ka swa hi vasesi na vatukulu na vakulukumba, hikokwalaho hi ta fanele hi endla sweswo. Hina van'wana a hi kule laha hi yaka kona, ekusuhi, a hi nyikaneni chance hi tsaka hi ku hi hete nkarhi wu nga si vaviseka, dyambu ri nga si hi hisa. Se Xikwembu a xi hi pfuneni, xi hi katekisa. Vakulukumba a va ngheni, hi ta teka murhandziwa wa hina ku va yisa ka hexe. Hi ta komberiwa ku va hi tshamise sweswi ku kota bokisi ri huma, kutani loko ri humile hi ta kota ku famba. Xikwembu xi hi katekisa. A hi yimbeleleni hi karhi hi endla sweswo. Famba na hina u nga karhale. Famba na hina u nga karhali Yesu. pfalaka minwana a wu mative rivala Yesu pfalaka minwana Nkosi mative uri makaitse o tsamaye le Modimo motho wa batho o re swabisitse. Mphaka wa monare kgodimo e lerole ba re sa pale toutou wa itlhoka wa tlhoka boroko wa nna le yona wa nna wa go tlhoka ba re mohwadi wa kwadiana nare wa o re ga ke go boke monna Mathibe ke mpa ke go bala fela mabalankwe se lebale go kgopelela mohwadi wa pula monna mawanwane robala ka kgotso kgosi yana. O Nkosi Mathibe awurubala awurubala oh urisile sanagana Nkosi Mathibe awurubala oh urisile mahlomule Nkosi Mathibe uriswabisitse Saurata Nkosi Mathibe awurubala awurubale ka kgotso awurubala awurubala. Nkosi Mathibe awurubala awurubala oh urisile mahlomule Nkosi Mathibe awurubala oh risufana ka minwana Nkosi Mathibe uriswabisitse oh Nkosi Mathibe awurubala awurubala oh awuryale sahurata Nkosi Mathibe. Matimba ya le ka wena tintswalo ti le ka wena hinkwaswo swi le ka wena hinkwaswo swi le u Xikwembu xa Nhlonge. Hi khensi ndlela leyi a hi tikhomise hi yona ekerekeni hi navela leswaku hi yisa mahlweni hi tikhomisa xisweswo hi khensa moya wa ku tirhisana na moya wa ku amukela leswaku mhani va fambile hi ndlela ya misava hinkwayo. Teka nkarhi lowu ni nyika mfundhisi Nkuna va hi yisa mahlweni Xikwembu xa hina xi hi katekisa. Amen. Ni tlhela ni mi xeweta hi vito ra Yesu Kreste a hi nge ameni. Hi fikile eswirhapeni la hi lavaka ku veka mhani wa hina kona a hi tsipeni Xikwembu xa tintswalo. Hina lava nakambe Hosi ya ku tshembeka emahlweni ka sirha leri, Bava, hi tela ku veka nandza wa wena Hosi, hikwalaho Papa hi pfuneni ha Yesu Kreste. Amen. Amen. Ta hlaya swivhesani swimbirhi swinharhu in 2 or 3 minutes ni va ni heta. Va ta hi hlayela buku ya Vakorinto va ku sungula chapter 15 verse 42 to 45 tona ntsena. Yi hlayekisa xileswi. Ku pfuka ka vafi ku tano na kona, ku fana ni mbewu, miri wu lahliwa wu ri lowu hatlaka ku onhaka, wu pfuxiwa wu ri lowu wu nga ha onhakiki. Wu lahliwa wu ri wo soleka, wu pfuxiwa wu ri lowu wu ri lowo saseka. Wu lahliwa wu herile ntamu, wu pfuxiwa wu tele matimba. Wu lahliwa wu ri miri wa ntumbuluko, wu pfuxiwa wu ri miri wa moya. Wu ku ni miri wa ntumbuluko, kambe na wa moya na wona wu kona. Haleluya. Laha ho lava ku ta byala i ndhawu ya ku rindzela. Munhu un'wana na un'wana i ta byariwa ni ku ri le kerekeni. Vanhu lava nga la hinkwavo la ve le xitichini xa ku rindzela. Haleluya. Swo ya hi ku loko se transport ya kona yi fika, wena i ya kwihi. Un'wana na un'wana wa swi tiva ku i tirhela kwini loko ri xile. Haleluya. Kwalano a ku na ndlela yin'wana, a ku phazamisaniwi, a ku na va Bra J, a ku na va Bra yini. Un'wana na un'wana kwala i tirhelaka kona hi ko i nga ta pfuka i ya kona. Mara leswaku i ta pfuka, ha swa boha i ta pfuka. Semende leyi hi nga ta yi chelela a yi nge tsandzeki ku yi nge tsandzeki swimani va pfuka. Hinkwato leti nga na maribye lomo tika lawa. Haleluya. Swi tiwa hi Xikwembu swesweleswo. Se hi lava ku byala miri, wu ta pfuka wu ri miri wa moya. Lowu wa la misaveni a ni ma vona wa hlakala wa karhala, hi swona? Mara lowu hi nga ta pfuka hi wona vazalwana, heyi, a hi loko u ya tiheleni hi woho u nga ta u ya hlavelela. A ku na swin'wana. Swi tiyile leswaku miri wa munhu wu ta pfuka, kumbe hi ta pfuka hi siku ra ku ba ka mhalamhala. Xikwembu xi hi katekisa. Haleluya! Se hikokwalaho a hi khongeleni, va ta hi ehlisela bokisi. Mhaka yikulu i ku a hi tleleli makumu la, mara hi ta pfuka siku rin'wana ku ri miri lowuntshwa, wu ya wu ya tihlamulela emahlweni ka Xikwembu. Haleluya! Xikwembu xa hina ha mi khensa vito ra Yesu Kreste wa Nazareta eka xinkarhana lexi hi nga xi kuma. N'wina wa tintswalo hi lava ku veka mhani va yimela siku ra ku rindza. N'wina matimba hinkwawo lexi hi tiyisaka hileswaku n'wini wanga va lunghise timhaka ta vona. Va hete kahle Xikwembu xanga, va hetela eka wena Hosi. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta, a hi ngo amen. Hi ta va hi karhi hi yimbelela ivi va hi ehlisela bokisi Xikwembu xi hi pfuna. Hi kombela hi yimbelela swinene leswaku swi ta kota ku hi olovela. Muchaveleri hi wena ntsena, muchaveleri hi wena ntsena, muchaveleri hi wena ntsena, u Xikwembu xa hina, muchaveleri hi wena ntsena, muchaveleri hi wena ntsena, muchaveleri hi wena ntsena, u Xikwembu xa hina. Xikwembu xa hi chavelela hi wena, hi wena. Hi lava wena u nga mupfuni wa hina. Moya wo kwetsima hina. Ka leyin'wani va chela ka leyin'wani Xikwembu xi hi katekisa hi vito Yesu Kreste hambiloko va hi karhi hi ya mahlweni haleni a na ndlela ku hi endla sweswo swa endleka van'wana va tsakela ku chela misava se a hi endleni sweswo hi nga ya mahlweni ka le Xikwembu xi hi khensile a hi yimbeleleni a hi yimbeleleni a hi yimbeleleni hi karhi hi ya mahlweni. Ku tirhisana na ku tirha va ni tshembisile vakulukumba lava ku va ta tirha va miyerini swi vula ku hi langutele ku ku va na kurhula halleluya hi ya mahlweni na nongonoko wa hina hi kombela lava nga ta hi byalela swiluva na ku swi hlaya loko ku karhi ku yimbeleriwa muchaveleri wa moya wanga yena ndzi a hi lulamiseleni va ka swa funeral va ta hi xavisela product ya vona leyo saseka swonghasi a hi yimbeleleni hi va axara va ta mahlweni swa funeral service. Na khensa ka mufambisi wa nkarhi. Xo sungula hi xo ta vafundhisi lava va nga tirha ntirho tika swonghasi, hi xo ta ndyangu wa ka Ngoveni hi ku angarhela, hi xeweta munhu un'wana na un'wana la a nga twa ku a ka Ngoveni va hlangene na xiyimo a ku ni ya kona ku va khoma xikarhi. Na mi xeweta hi vito ra matimba ro Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Mina ni nga yimela hi mina xihlamariso. Ni n'wana wa kwala kaya, a ni fambi ni ri wexe, ni famba na mutirhikulobye. Xikongomelo nkulukumba xa ku va hi ri kona namuntlha la endyangwini wa ka Ngoveni i ku tisa marito ya ku chavelela ku ya ka va ndyangu. Hi ri va ka Ngoveni hi ku angarhela, ni ta hlaya ngopfu va Sesi Flora, va Sesi Doris, hinkwenu vana va kokwani Ndebele. Mina ni nga yima la. Ni ri namuntlha mhani va fambini xiyimo xi lo ta, a hi ku hela ka vutomi ene a hi ku hela ka misava. Xiyimo lexiwani xi lava ku n'wina mi tlakuka mi yima hi milenge, mi ku namuntlha mhani va fambini va hi siya, hi yima emahlweni ka Xikwembu hi ku Yehovha i murisi wa mina, ndzi nga ka ndzi nga pfumali nchumu. U hi fambisa etindleleni leto lulama, u hlayisa moya wa mina. Loko ya ku heteleleni nyana yi ku ni loko ni famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu a ndzi chavi ku biha ni kun'we. Amen. Hi yo mhaka namuntlha hi ri kona la hi tela marito lama aka va ndyangu ku angarhela ku chavelelekana. Chavelelo lowukulu a wu suki ka vanghana ene a wu suki ka mina, wu suka aka Xikwembu lexi nga le henhla henhla. Hinkwenu hi nga yima hi langute xona. Amen. A ni nge ngheni ngopfu ka department ya mfundhisi, ni ta mi byelanyana swintsongo hi matirhelo ya hina swa funeral. Tiplan ta hina i 4. Yo sungula i 108, ya vumbirhi i 220, ya vunharhu i 270, ya vumune i 370. Ku hambana ka tiplan ta hina i mali leyi mi nyikiwaka ya grosa na mabokisi. A ni nge dyi nkarhi, na vona ku na wona nkarhi wu fambile, hi lava ku famba hi ya hi ya vona swin'wana na swin'wana emakaya. Ni ta ku eka mufambisi, ni khensile xikarhana lexitsongo a mi nyike xona. Loko mi lava ku tiva swo tala hi matirhelo ya swa mina, vo tala ma ni tiva, ni n'wana wa kwala kaya, ni n'wana mhani wa chukele, mi nga ni tshunelela kumbe loko ni ri le emutini sweswi hi ku ni ya kona, mi ni vutisa hi matirhelo ya yona, hi ta mi byela hi vuenti. Eka mufambisi a Khani Mamba. A hi va beleni mavoko vaswa. Hi khense swinene vamakwerhu. Hi le ka xiyenge xa ku ya khensa hi ndyangu. Yes, mara mi ni tshembise ku mi nge rhasi. Hi teka nkarhi lowu hi ri valambyza. Hi teka nkarhi lowu hi ri valambyza hi rhandza ku khensa munhu un'wana na un'wana a nga kota ku va kona kusukela loko swi humelerile kusukela kwale kaya, ngopfungopfu kereke ya AFM laha mhani wa hina a va khongela kona. Hi khensa hinkwavo lava a va ri ka program kusukela ka A to Z. Hi khensa, a ni nge ti khensi mina tanihi MC, kambe ni lava ku khensa vurhangeri bya kereke ya AFM Throne of God ehansi ka mufundhisi Nkuna HL na board ku va va ni tshembile ku ta fambisa ntirho lowu. Hi khensa va project ya vutlhari, hi khensa va valoyi va Mafukete, hi khensa valandzwa hinkwavo, hi khensa va swa funerals ka ntirho lowo saseka mi nga hi endlela wona, hi khensa vaaki va yindlu leyi na sweswi ma va twa va karhi va gungula ku va lava ku heta kahle va karhi va vulavulela. Hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Ta va hi tsandzeke ku khensa loko ho tsandzeka ku khensa vukosi. Hi ri hi khensile xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Ntirho lowo saseka mi nga wu endla kusukela ka ku famba-famba mi lulamisa timhaka ta ti-death certificate ta mhani. Hi ri Xikwembu a xi mi endle hi tintswalo. Hi ri na loko swo tshika swi humelela kun'wana ku nga ri ka Ngoveni ntsena, hi tsundzukeni mi va khoma xikatla mi va chavelela. Hi ri hinkwavo lava nga nghenisa xandla hi ku tirha, hi timovha ta vona, hi timali ta vona na hi hinkwaswo, hi ri titweni mi khensiwile. Valandzwa va ri va mi khensa swinene. Loko hi ta tlhela hi tlhelela kaya, mi swi twile ku ri va te mi ya tshamisa ku yini loko mi ta amukela swo fihlula. Ku ta va na vanhu lava nga ta mi tsundzuxa ku mi ya kwihi, mi ya kwihi, mi ya kwihi. Hikokwalaho hi ri landzelelani swinawanawani sweswiya, Xikwembu xi mi endla hi tintswalo. Khensi munhu un'wana na un'wana, titweni mi khensiwile. Hi teka nkarhi lowu hi kombela mfundhisi Nkuna va hi khongelela ku kateka ka siku leri, n'hweti yi karhi yi hela, ku ta sungula yin'wana mundzuku. Hi lava ku rhamba vanhu hinkwavo ku loko ku ri ku a mi na tikereke, tanani na le ka kereke ya Kokwani Ndebele, Xikwembu xi ta mi katekisela sweswo. A hi khongeleni. Inkomu Xikwembu xa ku tshembeka, inkomu wena Mendli wa tilo ni misava, inkomu wena u tivaka hinkwaswo atilweni kwala misaveni, hinkwaswo Xikwembu swi endliwile hi wena. N'wina matimba hinkwawo, hi fika emakumu ka ntirho lowu Xikwembu xa tshembeka. Hosi ya ku lulama, hosi ya tintswalo, loko Xikwembu a ha ta famba. Vanhu va famba ku ya tindhawini ta ku hambanahambana. Xikwembu, na khongela N'wini wa tintswalo leswaku N'wini wa nga lava fambaka hi swo famba, tintsumi ta tilo, Xikwembu, a ti hlayisi swo famba swa vona. Hosi ya tintswalo, tintsumi tin'wana a ti famba mahlweni, tin'wana ematlhelo, tin'wana, Xikwembu xa nga, ehenhla. N'wini wa matimba hinkwawo, ti ri karhi ti va hlayisa. Ni haxa ka Yesu Kreste ka munhu hinkwaswo leswi ti hlayiseka evitweni ra matimba ya Yesu Kreste wa Nazareta. A hi ngo amen. A hi fambele ku rhula, hi khensi swinene.